Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün cemaat olmak, bir araya gelmek, Allahu Teala'nın rızası için bir araya gelip nasihatleşmek, sohbetleşmek veya yapacağımız İslami meselelerde ve hayati dünyevi meselelerde istişare etmek, karşılıklı bir şeylere karar verip yapma üzerine duracağız. Çünkü cemaat kavramı mesela bizim zihinlerimizde basit bir kavram ama İslam hukukunun bakışı çok farklıdır. Çünkü Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahu Alem hakkında en çok hadisler bulunduğu konuların başında Müslümanların cemaat olması, bir araya gelmeleri, bir topluluk halinde hareket etmeleri, hatta mesela Kur'an-ı Kerim'deki hicret ayetlerine bakacak olursanız, mescit ayetlerine bakacak olursanız, Allahu Teala'nın günde 40 defa namazda okuduğumuz Fatiha'da bile, yani Kitab-ı Mubin olan Fatiha'da bile açık ve net olarak İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in derken bile gene sen yalnız müferit bile namaz kıldığında sanki bir cemaat olarak, bir topluluk olarak kılıyormuşçasına biz sözünü kullanıyoruz. İşte Allahu Teala aslında bizleri İslam dinini yeryüzüne gönderdiği bütün dinleri hiçbir zaman bireysel bir din olarak değil, daha çok cem'i, topluluksal, cemaatsel din olarak indirmiş ve o şekilde Müslümanlardan bunları talep etmiştir. Hatta mesela Ali İmran 103. ayet-i kerimede de Allahu Teala ve'tasimu bihablillahi وَلَا تُفَرِّقُ derken Allahu Teala hep birlikte Allah'ın ipine, cemaate sarılın, tefrikaya, bölünmeye, bölücülüğe ne yapmayın? İştirak etmeyin, buna meyletmeyin. Hatta onun 104'te de açık ve net olarak bizlerin bir ateş çukurunun kenarında, yani cehenneme talip aday olduğumuz halde Allahu Teala'nın rahmetiyle, Allahu Teala'nın acımasıyla bizleri İslam'la şereflendirdiğini, sonra bir ülkenin, bir beldenin, bir dünyanın dört bir yanında farklı şehirlerde, farklı beldelerde yaşadığımız halde Allahu Teala gene rahmetiyle bizleri bir cemaat, topluluk haline getirip bir yere topladığını ve bu vesileyle bizleri ateşten ve cehennemden azat ettiğini söyler. Onun için cemaat çok önemli bir kavramdır, kaidedir. Bugün topluma bakacak olursanız toplumdaki yozlaşı, toplumdaki bozulma, toplumdaki sapıtmanın sebebi insanların takıldığı çevreler, oturup kalktığı insanların onları bozmaları, yozlaştırmalarıyla alakalı. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam dikkat ederseniz Allahu Teala'nın emriyle 1. ve 2. Akabe biatında Medine'den bir topluluk gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a biat edince hemen Allahu Teala'nın gayri matlu vahiy ile verdiği emir üzerine Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Habeşistan'a gönderdiği veya Mekke'de olup esaret ve zulüm altında olan sahabe topluluğuna hemen emir buyuruyor. Diyor ki Medine'ye hicret edin, oraya yerleşin, orada bir cemaat olun. Çünkü sonuçta cemaatin olduğu yerde ancak insanlar şer'i hukuka göre Allahu Teala'nın hükümlerini yaşayabilir. Allahu Teala'nın razı olacağı bir çizgiyi benimseyebilir. Bu emri üzerine hiçbir Müslüman yoktur ki hepsi yolunu bulduğu andan itibaren Mekke toplumu içerisinde kendi analarından, babalarından, akrabalarından, ticaret ve meskenlerinden, her şeylerinden vazgeçerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam emri üzerine hicret ettiklerini, Medine'ye yerleştiklerini, en sonunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir ile beraber o da Mekke'yi terk ettiğini, hicret ettiğini görüyoruz. Hatta dikkat ederseniz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de kaldığı süre zarfında neredeyse 13 senelik tebliğ ve davet süreci içerisinde ki Allahu Teala'nın kitabının yarısı, Kur'an-ı Mubin'in yarısı neredeyse Mekke'de inmiştir, nazil olmuştur. Ve buna mukabilen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam oradaki bütün gayret ve çalışmalarına mukabilen orada çok azınlık bir seviyede Müslümanlar artmış. Ama ne zaman Medine'ye hicret etti, orada bir cemaat süreci başladı, bir cemaat oluştu. Hızlı bir şekilde İslam'ın Arabistan Yarımadası'na ve dünyanın dört bir yanına yayıldığını görüyoruz. Ondandır ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde, Medine ilk adım attığında kendi için, eşleri için bir ev aramaktan çok neye yönelmiştir? İki konu üzerine çok durmuştur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam birincisi Müslümanlar için bir mescit edinmek, yani Müslümanların cem olacağı, toplanacağı, cemaat olabilecekleri, beraber ibadet edecekleri, beraber oturup kalkabilecekleri, beraber düşünüp beraber istişare edebilecekleri Müslümanlara bir merkez inşasıdır ki o da mescittir.
Ve ilk önce Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu yaptı ve bütün Müslümanlar fakiri, zengini fark etmeksizin ve aynı keza muhacir ile ensar olmaksızın hepsi orada çalışmış, mescidi bitirmiş. Arkasından Aleyhisselatü Vesselam ikinci bir hususu ne yapıyor? Orada her ensar ve muhaciri, fakir ve zengin, köle ve azat, hür insanı ayırt etmeksizin onları birbirlerine kardeşler ilan ediyor ve diyor ki her Medineli bir muhaciri kardeş alacak, kardeş edinecek, ona yardım edecek, gücü nispetince ona destek olacak ve orada kardeşlik müessesesini inşa ediyor. O sayede de bugüne kadar 1450 yıldan fazladır bir İslami otorite, bir İslami devlet, bir İslami oluşum, bir İslami inanç yapısı orada temelleri köklü olarak atılmış. Onun için Müslümanlar nerede olursa olsun, dünyanın hangi ülkesinde, hangi şartlarda olursa olsun, İslam hukukuna göre, Allahu Teala'nın ayetlerde bildirdiğine göre cemaat olmaları farzdır. İslam'ın bir farzıdır. Hatta alimler bunu izah ettiği zaman cemaatin farziyeti namaz gibidir derler. Oruç gibidir derler. Yani bir Müslüman evinde bireysel, münferit bir İslami hayat yaşayamaz. İlla onun da beraber olacağı, Kur'an ve sünnete hizmet eden, Kur'an ve sünnete iştirak eden, Kur'an ve sünnet üzerine bir hayat süren insanlarla beraber olmak, onlarla beraber hareket etmek, İslam için çalışmak sorumluluğu, onun boynunun borcu, onun vacibi, onun farzıdır. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Ömer'den gelen bir rivayette şöyle buyurdu. Her kim bir eli itaatten çıkarsa kıyamet gününde Allah hiçbir hücceti olmadığı halde kavuşur. Her kim boynunda bir beyat olmadığı halde ölürse ölümü cahiliye ölümü gibi ölmüş olur der. Burada kast olunan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi vefatından sonra İslam halifesi olan Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, İmam Ali gibi Allah hepsine rahmet etsin. Onlar aşırı mübeşşereydi. Yani tabiri caizse her Müslümanın istisnasız olmak üzere Allahu Teala'nın şeriatı için, İslam için, İslam'ın ihyası için bir cemaate bağlanmak, bir toplulukla hareket etmek, onlara itaat etmek onun boynunun borcudur. Bir insan da diyebilir ki ya bana ne cemaatten, bana ne topluluktan. Ben evimde namazımı da kılarım, orucumu da tutarım, ibadetlerimi de eda ederim. Ben hiçbir cemaate gitme ihtiyacı duyuyorum. Evimden işimden evimden derse burada Nebi Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günü bu zat Allah'ın huzuruna çıkarsa hüccetsiz, yani onun için bir ispat delil olmaksızın onu aklayacak hiçbir kanıtı olmaksızın Allah'ın huzuruna çıkarılır. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir Müslüman hak olan Kur'an ve sünnet çizgisinde olan bir topluluğa biatlıysa onları terk etmesi de kıyamet günü onun için büyük bir vebal ve sorumluluktur diyor. Bunu da Sahih-i Müslüm Kitabul İmare 13 hadis numarası 58'de veriyor. Yani biz şunu da çok iyi biliyoruz ki ayet-i kerimede وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُحَا O Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şey hevasından konuşmaz. O her ne konuşuyorsa mutlak vahidir. Eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslümanların devlet olmalarını, devlet yoksa cemaat olmalarını ve cemaatten kastolunan da eğer gerçekten Kur'an ve sünnet üzerine Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünnetine, siretine, yaşantısına göre ve Allah'ın kitabına göre helal ve haramları, nefisleri ve egoları değil, daha çok Allahu Teala'nın belirlediği ilkelere göre belirleyen bir cemaat olması gerekiyor. O cemaatin de ehli sünnet olması gerekiyor. Ehli sünnetten kastımız hadis ilmine ve sünnete bağlı olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam siretini, siyerini ve onun yaşayışını kendisine rehber edinen, Kur'an'da hatta tebyin diyoruz ya, yani Kur'an'ı açıklama, Kur'an'ı beyan etme, Kur'an'ı izah etme yetkisi ve görevi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verildiği için, yani Kur'an'ın arz edilecek olan mercinin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisi olduğunu biz biliyoruz. Ondan dolayı alimin, ulemanın hepsi ehli sünnet vel cemaat kavramını kullandığı zaman ne demişlerdir? Bunlar ehli sünnetten kast olunan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çizgisini sürdüren, bütün yaptıkları fiil ve amellerle sünneti referans alan topluluk demektir. Ve cemaat kaç kişiden oluşur? Cemaat 3 kişiden de oluşur, 1000 kişiden de oluşur, 100.000 kişiden de oluşur, milyonlardan da oluşur ve hatta cemaat devlet de olur. Bugün Afganistan İslam emirli bir İslami devlettir. Orada yaşayan bütün Müslümanlar, eğer bu insanlar gerçekten mesela bize söyledikleri üzere, ki söyledikleri nedir? Biz Kur'an ve sünnete göre, Hanifi mezhebini ve fıkhına göre ülkemizi şer'i olarak yöneteceğiz dediği anda o Müslümanların, o bölgede yaşayan, o coğrafyada yaşayan bütün Müslümanların devletidir. Bir Müslümanın ona bagi olması, ona asi olması, eline silah alıp onun kontrolü dışında eylemler yapması da dinen büyük bir küfür ve sapıklıktır. Ve böyle bir insana da o günkü şer'i kadılarına hüküm verirse oradakiler, onun hükmü budur. Onun için İslam hukuku cemaat dediği zaman
bir devlet olan yapılar vardır. Ki mesela bu devlet olandan kastolunan mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ve Hazreti Osman ve İmam Ali'nin kurduğu devlet Raşid hilafettir. Ve o hilafete karşı gelmek eğer haklı bir sebebin yoksa ne'ûzü bile imanı götürmeye kadar gider. Çünkü Müslümanlar içerisinde fitne çıkarmak, Müslümanları birbirine düşürmek kendi başına büyük bir cinayettir. Hatta el fitnetu eşhedü minel katil ayette geçtiği üzerine fitne öldürmekten daha büyük bir günahtır. Ne şartlarda büyük bir günahtır? Cemaatin ve devletin Kur'an ve sünnet üzerine olduğu, anayasasının Allah'ın şeriatı olduğu ve ihyası ve tedbirleri ve uygulayışı da Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetine dayalı olan bir devlete karşı yapılabilecek bütün fitneler bir Müslümanın bir mümini öldürmesine eştir. Hatta daha ağır bir günahtır diyor. Ki Kur'an-ı Kerim de söylüyor, Nebi aleyhissalatü vesselam da söylüyor. Peygamberin burada kim elini biattan çekerse, biattan kastolunan yani devletin başındaki Raşid, bir alim, güzel alimlerden bir merci varsa ve orada bir İslami otorite varsa, bir adam oradaki cemaati, oradaki İslami yapıyı, cemaati tanımıyorum, ben bunlara inanmıyorum, ben bunlarla işim olmaz, bunlar pasiftir, gevşektir, hakkıyla görevlerini icra etmiyorlar gibi bir söylemde bulunamaz. Açık ve net olarak. Hatta Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabeye şunu da söylüyor. Diyor ki benden sonra bir takım diyor emirler gelecek. Yani bu emirler Kur'an'a göre insanları yönetecek ama tabi kalkacaklar, zulüm de edecekler diyor Resulullah aleyhissalatü vesselam. Sahabe diyor ne yapalım ya Resulullah onlara karşı? Onlar diyor namazlarını kıldıkları müddetçe onlara itaat edin. Yani namaz kılmak şartını koyuyor. Kimler? İslam'la yöneten ama şer'i devletin içerisinde vali olan, kaymakam olan, şu olan ama böyle insanlara da haksızlık ve zulüm eden, Allah'ın şeriatına muhalif işler çeviren ama yönetim şekli olarak İslam olanlara itaati emrediyor. İtaattan gene elinizi çekmeyin. Neden? Çünkü bu ümmetin içerisine girecek fitnelerin hiçbir zaman sönmeyeceğini ve akarsa kanın daha durmayacağını, hatta mesela Huzeyfetül Yemani Hazreti Ömer'e çok sahih hadis rivayet ediyor. Sahih Buhari ve Müslim müttefikun aleyh veriyor. Ya diyor ki ya Huzeyfe gel bize diyor fitnelerden bahset. Hazreti Huzeyfe de sonraki sahabe topluluğunu anlatıyor. Diyor ki bir gün Ömer beni çağırdı. Bana fitne meselesini sordu. Ben de fitneleri anlattım. En son diyor anlattım. Dedim ki işte fitnenin kapısı şu dönemde kırılacak, açılacak. Diyor Hazreti Ömer bana dedi ki açılacak mı, kırılacak mı? Ben dedim ki ya Ömer, Nebi aleyhissalatü vesselam dedi ki kırılacak. Diyor üzüldü, dedi ki desene daha kapanmayacak. Ondan sonra diyor ki ben diyor orada söylemedim. Demedim ki ya Ömer fitneler senin şehadetinden sonra başlayacak. Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam öyle söylemişti. O gün fitneye mani olan Ömer'in kendisiydi diyor. Ne zaman ki o şehit edildi kapılar açıldı. Hazreti Osman döneminde bakıyorsunuz haddi aşmalar, tabi'in dönemi, bak sahabe topluluğu değil. Çünkü sahabe çok itaatkar, Peygamber aleyhissalatü vesselam öğrencileri oldukları için İslam hukukunu çok biliyordu ve içlerinde böyle nasıl diyeyim yani fakih diyebileceğiniz, alim diyebileceğiniz binlerce sahabe vardı ve bunlar herkesi bir şekilde gemliyorlardı, oturtuyorlardı. Ama tabi'in dönemi Müslümanları topluluklar halinde Müslüman oldukları için böyle uç olan, Kur'an ve sünneti hakkıyla bilmeyen, bir ayeti duyup o ayete göre hüküm çıkaran bir topluluk ortaya çıktı. Bunlar da doğal olarak çok hızlı bir şekilde manipüle edilebiliyor. Çok hızlı bir şekilde münafıkların veya o ümmetin içerisindeki ajanların, hainlerin kullanabileceği seviyeye geliyorlardı. Onun için diyordu sahabe, oradaki Müslümanlar diyorlar ki Huzeyfe'ye, ya Huzeyfe diyor Ömer kendisinin o fitneyi durduran kapı olduğunu biliyor muydu? Bilmiyordu diyor. Bilmiyordu ama Resulullah aleyhissalatü vesselam bana anlatmıştı diyor. Onun için gerçekten mesela cemaat dediğiniz zaman hiçbir zaman Müslümanların basit görmemesi gerekiyor. Sonuçta sen bir cemaatin içerisinde bulunsan bile en azından kebair günah işlemene mani oluyor. Allah'a isyan olabilecek fiillerden kendini korumana sebep olabiliyor. Yalnız bir insan yalnız kalırsa artık onun öğretmeni, öğreticisi, onun yönlendiricisi, onun tertipledicisi, hatta terbiye edicisi mutlaka şeytan olur. Neden? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak diyor ki bir adam tek başına ise ikincisi şeytandır. Bunu açıkça söylüyor ve gerçek odur. Bana kim diyebilir ki ben çok dindar bir insanlarla oturduğum zaman böyle zina yapıyorum, pis işler yapıyorum diyemez. Ama insan yalnız kaldığı zaman, tek başına kaldığında, şeytanla ve nefsiyle baş başa kalınca artık şeytan onunla oynamaya başlıyor. Onun için cemaatin önemi burada ortaya çıkıyor. Mesela bir Müslüman
gerçekten dürüst bir toplulukla oturup kalkıyorsa, onlarla yaşıyorsa, onlarla sohbet halkalarında bulunuyorsa, onlarla kendi imkanları dahilinde İslam'a hizmet ediyorsa mutlaka ve mutlaka ne olur? Bir tertip üzerine belli şeyleri yapma gayreti ortaya çıkar. Ama yalnızlaşan insanlar istedikleri gibi nefisleri ve egoları ne istiyorsa onu yapıyorlar. Bu bir gerçek. Onun için Abdullah İbni Ömer'den gelen bir rivayette şöyle diyor. Diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam Sünnet-i Tirmizi'de Fitan 7'de 2255'te İbn-i Mecah'ın Kitabul Fitan'da o da 3950'de verdiği bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam bak dikkat ederseniz bizde şöyle bir kaide vardır. Biz İslam'ın kaynaklarını sorduğumuz zaman ulema ne der? Derler ki öncelikle kitap. Allah'ın kitabı Kur'an. Müslümanların anayasasıdır. Ümmül Kitap dediğimiz yani hükmün anası bugün Türkçesiyle anayasası Kur'an-ı Kerim'dir. Ondan sonra sünnet-i Muhammed aleyhissalatü vesselam, ondan sonra icma-i ulema diyorlar. Neden icma-i ulema? Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam Abdullah İbni Ömer yoluyla gelen bir rivayette Allah benim ümmetimi veya Muhammed'in ümmetini sapıklık üzerine bir araya getirmeyecektir. Yani burada kast olunan, ümmetten kast olunan yani Resulullah aleyhissalatü vesselam zamanında eğer 120 bin sahabe varsa onun 3-4 bini fakihti, binlerce hafız vardı. Sahabe çok donanımlıydı. Çok da sağlam imanlı sahabeler vardı. Çok mükemmel insanlar vardı. Yani Allahu Teala'nın onlar için işte tabiri caizse Bedir'e katılanlar, Rıdvan biatına katılanlar, belli şartlarla cennetlik olduklarını, affedildiklerini haber verdiği insanların çoğu çok sağlam müminlerdi. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam benim ümmetimin alimleri, benim ümmetim sapıklık ve dalalet üzerine bir konuda icma etmez. Etmez yani. Etmediği için bunu cem'i olarak tarif ediyor ve şöyle diyor. Allah'ın eli cemaat ile beraberdir. Her kim cemaatten ayrılırsa cehennem üzerine bir yola ayrılmıştır. Bunu da aleyhissalatü vesselam Sahih Buhari ve Müslüm'ün ve Tirmizi'nin İbn-i Mecah'ın diğerlerinin de farklı senetlerle verdiği bir rivayette diyor. Yani Müslümanların cemaat olması gerektiğini ama bak şöyle bir durum var. Bugün günümüzde cemaat kavramı çok farklı bir şekil almıştır. Yani tasavvufi cemaatler vardır. Anlıyor musunuz? Farklı yapılar, oluşumlar vardır, bid'i yapılar vardır vesaire. Biz bunu kastetmiyoruz. Bizim kastımız Kur'an-ı Kerim'e ve Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam sünneti üzerine ihya olunmuş, Kur'an ve sünnetin dışına çıkmayan, Kur'an ve sünneti referans alan ve aynı keza işte şöyle tarif edeyim. Bid'atsız ve hurafasız olarak Şafii mezhebine, Hanifi mezhebine, Hanbeli ve Maliki mezhebine mensup olan ve gerçekten de bu alimlerin görüş ve içtihatlarını alan, sonra içine böyle acayip garip bid'atlar, hurafeler, sapıklıklar, Peygamber aleyhissalatü vesselam hayatında mücadelesinde olmayan şeyleri dine referans olarak sokmalar, sonra kalkıp efendim karşısındaki kafirlerden korkarak şer'i sistemden vazgeçip yarı demokrasi, yarı layıklık, yarı kemalizm, yarı farklı böyle ideolojileri benimsemeler değildir. Tamamen Kur'an ve sünneti benimseyen ve bu dediğimiz 4 mezhep imamının veya içtihat aliminin veya sahabe tabi'in ve etba'u tabi'in topluluğunun benimsediği şekilde dini benimseyen bir cemaati kastediyoruz. Böyle bir cemaate İslam hukuku itaat etmeyi farz görür. Yani bugün Türkiye'de 81 il varsa, 81 ilde birer grup varsa ve bunlar Kur'an ve sünnete tabiyse her biri bir cemaattir. Ve bu insanlar Kur'an ve sünnetin olduğu yerde mutlak ve mutlak olarak o fikri benimsemiş insanlarla hareket etmekle mükellef ve sorumludurlar. Ben evimde oturarak, sadece 5 vakit namaz kılarak, söylemlerde bulunarak ama hiçbir şekilde bir cemaate dahil olmadan, kendim sosyal medyada bir cemaat, o evimde bir cemaat, orada bir cemaat diye bir kavram yok. Cemaat ayrı bir kavramdır. İnan ben size bir şey söyleyeyim. Gelip yüz yüze sohbet dinlemek ile sosyal medyada sohbet dinlemek arasında bile uçurum var. İnsan yüz yüze dinlediğinin ona katkısı gidip sosyal medyada dinlediğinin 20-100 katıdır. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü senin burada Müslüman kardeşlerinle oturman, onlarla selamlaşman, onlarla vakit geçirmen, onlarla bir tebessümün bile bir sadakadır. Burada bulunduğun müddet zarfında Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam diyor ki Allahu Teala'nın arşında Rahman'ın melekleri, gezici melekleri vardır. Sayıları milyon, yüz milyonlara dayanır. Onların görevi her gün yeryüzünü dolaşmak. Nerede Allahu Teala'nın rızası için
istiyorsanız bir ilim halkası, istiyorsanız bir nasihat halkası, istiyorsanız bir cemaat topluluğu, her ne olursa olsun herhangi bir grup Allahu Teala rızası için bir araya gelirlerse birbirlerini çağırırlar. Gelin şurada Allahu Teala'yı zikreden, Allah'ı anan, Allahu Teala üzerine konuşan, İslam'ı tartışan, İslam'ı yapan, birbirlerine İslam'ı anlatan bir topluluk var. Gelin şahit olun der. O melekler de oraya toplanır. Peygamber aleyhissalatü vesselam onlar oturduğu müddet zarfı boyunca o melekler onlar için istiğfar eder. İstiğfar nedir? Allah'ım bunlara merhamet et. Rabbim bunların günahlarını bağışla. Allah'ım sen bunların kalbine imanı koy, İslam'ı koy. Öyle diye dua ettiğini Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki yapar. Ne zaman ki bunlar ayrılınca melekler de oradan ayrılır. Sonra bu melekler kıyamet günü insanlara şahitlik ederler. Hatta gider derler ki Rabbim biz yeryüzünde şöyle bir topluluk gördük. Bunlar şunu yapıyorlardı dediği zaman siz onu bu şekilde kaydedin, not alın. Çünkü yarın kıyamet günü mahşer meydanında insanlar için şefaatçiler, insanlar için kanıt ve delile ihtiyaç vardır. İmanı kurtarmak, Allahu Teala'nın nezdinde temize çıkmak için gerekli şeyler. Bugün bizde melekler vardır. Bizim kılımızdan, saçımızdan, her azamız, her ovzumuz şahitlik yapacak. Ya lehte ya aleyhte. Bu bir gerçektir. Hatta mesela bizim orada derler ki bizim eski alimler, eski örfümüzde şöyle bir kaide vardı. Derlerdi ki yani gusül alacaksan saçını, tırnağını, şuyunu, buyunu gusülden önce kesme. Sonra kes. Niye? Senden ayrılırken ne şekilde ayrılacak? Ya kıyamet günü o parça bile gelip şahitlik edecek. Gördüğünü, yaşadığını söyleyecek. Senden ayrıldığı halde senin ne hal üzerine olduğunu haber verecek. Öyle bir şeyden dolayı öyle yaparlardı. Bunlar neydi? Bunlar o insanların takva boyutuydu. Yani o kadar ince hesaplar yapıyorlardı ki yani ama ne Rabbimizin kadına bizim yani bize faydası olacak, menfaati dokunacak bir şey varsa böyle gitsin derlerdi. Sebebi budur. Aynı keza cemaat de öyledir. Mesela ben bir yerde bir şeyle suçlanırsam demezler mi ya ben böyle şeyler yapmam. Şahidin var mı? İlk sorulacak soru budur. Şahidin var mı? Delilin var mı? Getir. Senin bu dünya hayatında şahidin kimdir? Beraber oturup kalktıklarınızdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadisine rastladım ki sahihti. Aleyhissalatü vesselam diyor ki kıyamet günü bir genç diyor. Allahu Teala ile diyor mizanda diyor sanki tartışıyorcasına konuşacak diyor. Sonra Allahu Teala ona rahmet edecek. Ona diyecek ki ey kulum ben seni affettim. Rahmetimle bağışladım. Git cennetime diyecek. O da diyecek ki Rabbim benim şu dünya hayatında beraber olduğum senin dinine hizmet ettiğim dostlarım vardı. Peki onlar ne olacak diyor. Allahu Teala aslında her şeyi biliyor. Diyor ki ben onları da affettim. Onların da onunla beraber cennete gireceğini söylüyor. Peki bu neye dayalı? Bu cemaat kavramına dayalıdır. Beraber çalışan, birbirlerine şahit olan insanlar. Onun için yani İslam dini hiçbir zaman müferit bir din değildir. Adamın tek başına yaşayabileceği bir dindir. Böyle bir şeyi benimseyen bir adam kesinlikle Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu dışında bir yol edinmiştir. Çünkü sahih hadisler hepsi bunu söylüyor. Bakın Afrece bin Şureyh el-Escai rahimullah der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize şöyle buyurdu. Bunu da Sünne-i Tirmizi'de Kitab-ı Tahrim-u Dem'de 4007 hadis numarasıyla İmam Ahmed bin Hanbel Müsned'de de 4. ciltte 1094 hadis numarasıyla verdiği ve aynı keza 224 hadis numarasıyla farklı bir senedini de veriyor. 165 hadis numarasıyla da farklı bir senedini veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaate şöyle demiştir. Allah'ın eli yani yardımı, himayesi, rahmeti, mağfireti ne derseniz deyin. Çünkü buradaki Allah'ın eli yani müteşebbih bir kavramdır. Buna bir anlam ifade edip sümme aşağı Allah'ın eli var diyemeyiz. Bu bizi aşan bir durum. Allah'ın eli yani yardımı ve himayesi cemaatin üzerinedir. Kim Allahu Teala'nın rızası için 3 kişi 5 kişi bir araya gelmişse bu adamlar hem Allahu Teala'nın yardımını hem himayesini üzerlerine çekerler. Yeter ki çizgileri hak, gittikleri yöntem Kur'an ve sünnet olsun. Ve arkasından da aleyhissalatü vesselam ne diyor? Şeytan İslam cemaatinden ayrılan ve yalnız kalanla beraberdir diyor. Demek ki ben mesela eğer Allahu Teala'nın davasına, Allahu Teala'nın dinine, Allahu Teala'nın yoluna davet ediliyorsam, ben bu konuda gevşek pasif davranıyorsam, böyle tabiri caizse naz yapıyorsam, o zaman demek ki gerçek anlamda ben bu dini daha iyi anlamamışım. Çünkü bizim hepimizin istisnasız nasihate ihtiyacı vardır. Ed-dinu nasiha hadisi vardır. Hatta İmam Şafii rahimullah bu din 4 sahih hadis üzerine inşa olmuştur diyor. Eğer bir bina varsa onun 4 kolonu vardır. 4 kolonu da dile getirdiğinde Resulullah aleyhissalatü vesselam ilkin diyor ed-dinu nasiha. Din nasihattir hadisi diyor. Peki
Bunu soruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, din nasihattır. Ve yani samimiyet ve ihlastır dediğinde sahabe soruyor, kimin için ya Resulullah diyor. Öncelikle lillahi, Allah için. Sonra onun kitabı, Resulü, Nebisi ve bütün insanlar için, bütün Allah'ın akıl ve irade verdiği herkes için din nasihattır. Burada kast olunan ve verilen mesaj nedir? Herkesin nasihat dinlemeye, vaaz işitmeye ve ona kulak vermeye ihtiyacı var demek istiyor. Yani bu din herkese öğüt verme üzerine kurulu. Hatta düşünün ki Peygamber aleyhissalatü vesselamın vefatından sonra İslam devleti var, İslam halifesi var ve binlerce sahabe alim var. Ondan sonra Hazreti Ömer döneminde ne yapıyorlar? Diyorlar ki yeterli değil. Bir de biz bir kurum kuralım. Bu kurum emri bir ma'ruf yani münker yapsın. İyiliği emretsin, kötülüklerden toplumu sakındırsın. Çarşı pazar geçsinler, insanlara nasihat etsinler diye hizbe diye bir yapı kuruyor. Ve İslam'da kurulmuş ve bu yapının görevi sadece emri bir ma'ruf yani münker. İslam devleti içerisinde sokaklarda, çarşılarda, pazarlarda gezmek, insanlara İslam'ı anlatmak, nasihat etmek, herhangi birinin İslam'a aykırı bir hareketini görünce, işte bir tüccarın, bir esnafın, yani terazide, tartıda bir yanlışını görünce, sünnete uygun olmayan bir davranışını görünce ona nasihat etmek, bunun için maaş alan insanlar vardı. Bugün biz de aynı görevi yapıyoruz. Birbirimize nasihat ediyoruz. Gücümüzün yettiğinden Allah bizi sorumlu tutar. Bizim gücümüz eğer bu kadarına yetiyorsa Rabbim kıyamet günü o kadarını bize soracak. Hatta merhum şehit Hasan el-Benna, Allah ona rahmet etsin, çok güzel bir risalelerde sözü vardı. Kişi diyordu yaptığı değil, yapabildiği halde yapmadığından da kıyamet günü sorguya çekilecek. Mesela eğer ben İslam için bir şeyler yapmaya gücüm yetiyorsa tembelliğimden, üşengeçliğimden, nefsimden veya eften püften meselelerden bunu yapmıyorsam mutlaka kıyamet günü bu benim önüme gelecek. Bunun da hesabı Allahu Teala tarafından mutlaka benden sorulacak diyor. Yani bunu da unutmamak lazım. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Afrece'den gelen sahih hadiste Allah'ın eli yardımı himayesi cemaatin üzerinedir. Şeytan İslam cemaatinden ayrılanla beraber kaçar diyor. Yani şeytan, benim şunu anladım hayatım boyunca, şeytanın en sinsi silahı bir Müslüman eğer İslami yaşıyorsa, bir Müslüman eğer İslami bir ortam içerisindeyse ve bu adam namazına, ibadetine riayet ediyorsa şeytan ona namazını bırak demez. Eğer mümkün mertebe ise önce onu kendi dostlarından koparmaya çalışır. Çünkü bu kurdun stratejisidir. Kurt bir sürüye önce ne yapar? Panik için dalar. Panik yaratmak için dalar. Eğer sürü beraber hareket ederse bunlara söz geçirme şansı zayıf olur. Ama öyle bir tane böyle saftirik, aklı kıt biri sağa sola kaçarsa kurt hepsini, sürüyü bırakıyor, ona yöneliyor. Artık hedef kesinleşiyor. Götüreceği malzeme ortada, yani alacağı, götüreceği, öldüreceği koyunu belirliyor. Onun için gidin bakın, özellikle belgesellerde bakın, Allahu Teala bu içgüdüyü bütün canlıların içine, kalbine yerleştirmiş. Bir balık sürüsüne de bakın, bir koyun sürüsüne de bakın, bir bufalo, sığır, ne derseniz deyin, tehlike arz edildiği zaman sürü birleşir. Tek bir güç halinde, tek bir şekilde harekete başlar. Balıklar da öyle yapar. Aynı keza yaban hayvandaki canlılar da öyle yapar. Bu şekilde kuşlar bile aynı stratejiyi benimsiyor. Hep bir şekilde hareket ettikleri takdirde düşmanlarının onlara zararı daha hafif olur. Hatta yani mesela eğer bufalolar, sığırlar birleşse, panik havasında kaçarlarken arkada bir inek bir şey bırakmasalar, aslan bile onlardan hayvan alamıyor yani. Ama ne zaman korktular, sağa sola dağıldılar, en zayıfını tespit edip onun peşine koşuyor, onu yakalayıp öldürüyorlar. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak şeytan cemaatten ayrılanla beraber ayrılır. Yani tabiri caizse kaçar. Başka bir hayatta diyor ki bir sürünün kurdu olduğu gibi insanın da kurdu şeytandır diyor. Ancak onu cemaatten ayırarak, yani sürüden ayrılarak onu ne yapabilir? Esareti altına alabilir diyor. Başka bir rivayette, o da Ebu Derda'dan gelen bir rivayet ki Ebu Derda Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dostlarından biridir. O da cemaatle alakalı Sünne-i Ebu Davud'da Kitab-ı Salah'ta 46 babında 547 hadis numarasıyla vermiş. Sünne-i Nesai Kitab-ı İmame'de o da 48'de 847 hadis numarasıyla vermiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu söylüyor. Cemaatte sarılın, sakın ayrılmayın. Çünkü kurt sürüden ayrılan koyunu kapar. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam
ki bunları kendi dönemindeki cemaate söylemiyor. Kendisinden sonrakiler için bir öğüt bırakıyor. Çünkü o dönemin Müslümanları gerçekten Peygamber aleyhissalatü vesselam etrafında kenetlenmiş bir binanın yapı taşları gibidiler. Sıkı sıkıya Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı koruyor. Savaşlarda, harplerde, her davranışlarda bakarsanız Peygamberin önünde set, arkasında bir set gibi hareket eden muazzam ona bağlı bir topluluk var. Hatta Ebu Süfyan ne diyor? Ebu Süfyan Peygamber aleyhissalatü vesselamın Hübeyb bin Adi çarhıma geldikleri zaman Hübeyb'e diyor ki ya Hübeyb diyor ister misin sen şu anda Medine'de çoluk çocuğunun ailenin yanında keyfini sefanı sürerken Muhammed senin yerinde burada asılı olsun. Değil diyor Muhammed aleyhissalatü vesselam burada olması. Vallahi diyor ben burada evimde otururken onun ayağına bir dikenin batmasına bile asla rıza göstermem diyor. O da hayrete düşüyor. Diyor ki ben böyle bir şey görmedim. Muhammed'in ashabı gibi ona bağlı ne bir Kisra'nın ne bir şunun ne bunun hiçbirinin ne bir askerini ne bir neferini Muhammed'in topluluğun ona bağlı olduğu kadar görmedim. O kadar ki peygambere sıkı bağlıydılar. Ama Resulullah aleyhissalatü vesselam kendisinden sonra bizim gibilerine bu mesajları gönderiyor. Çünkü aleyhissalatü vesselam içinde olduğu topluluğun asla hidayetten uzaklaşmayacağını, birbirlerine düşmeyeceğini iyi biliyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? O sahabe arasındaki savaşlara bakarsanız aslında yani Hazreti Osman ve İmam Ali dönemindeki o ordulara bakarsanız çoğunluğunun tabi'in dönemi Müslümanları olduğunu görürsünüz. Gerçekten sahabe çok da öyle az bir topluluk savaşlara iştirak etmiş. Hele Müslümanın Müslümanla olan savaşında hep geri durmuşlardır. Ama bütün fitneleri böyle toplu olarak, kabile olarak, böyle Peygamber aleyhissalatü vesselam terbiyesinde değil de İslam'ı böyle dili olarak, toplumsal olarak bir aşiret, bir kavim olarak benimsemiş, yarı yamalık dini öğrenmiş topluluklarda bu fitnelerin çok yoğun olduğunu görürsünüz. Çünkü bunlar hepsi Peygamber aleyhissalatü vesselam terbiyesinde. Düşünün ki Hazreti Ali Raşid halifedir ve imamdır. İmam Şafii de İmam Ebu Hanife de diyor o gün yaşasaydık Ali'nin yanında olurduk diyor. Yani hepsi söylüyor. Çünkü Hazreti Ali Raşid halifedir ve Allah'ın nezdinde de mütteberdir. Ona itaat etmek, ona karşı savaşanla savaşmak meşruydu, caizdi. Ama Musa Eş'ari ne diyor? Hazreti Ali diyor kalk hadi gidelim savaşa diyor ya Ali diyor ben savaşa gelmek istemiyorum. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Müslümana kılıç çektiğini gördüğün zaman tahtadan bir kılıç edin ve evinde otur. Seni götürürlerse onunla git diyor. Ben bununla gelirim. Kimseyi öldürmem, öldürülürsem de vebalım senin boynunadır deyince Hazreti Ali ona kızıyor. Diyor ki ne seni ne o tahta kılıcını istiyorum. Evinde otur diyor. Gidiyor. Neden? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın Müslümanla savaşının fitne olduğunu her zaman söylemiştir. O da biliyor ki Hazreti Ali'nin haklı olduğunu. Çünkü ne diyor? Diyor ki ya imam diyor. Elbette diyor senin bu savaşı yapma hakkın var diyor. Dinen de hükmü caizdir diyor. Yani bu ben seninle savaşa geldiğim zaman bir mesuliyet almam. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle dediği için ben korkuyorum. Ben buraya gelmek istemiyorum diyor. Eğer kafirle savaşsa varım diyor. Ama Müslümanlarsa tereddüt. Niye? O insanlar ölümden sonraki hayatın hesabını çok ince detaylarla yapıyorlardı. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam da sonrakilerin bozulacağını, şeytanın bizlerle oynayacağını bildiği için açık ve net uyarılar yapmış. Bizim görevimiz de birbirimize bunları hatırlatmak. Çünkü her geçen gün İslam geriliyor. Vallahi ben size şunu söyleyeyim. İslam dini bu Türkiye'de son 20 yıldır muazzam geriledi. İslam'a bakış dediğimiz kavram 20 yaşın altında kalmadı. Çünkü kimse evladını İslam'a göre büyütmedi. Ve ülkemizde bulunan bazı böyle Kur'an ve sünnet dışı cemaatler ve topluluklar da cemaat kavramını insanların algısında öldürdü. Onu sanki çok çirkin bir fiilmiş gibi göstererek insanların bir konuda o yönünü de kırdılar. Onunla kalmadı. İnsanlar evlatlarımız doktor, mühendis olsun diye din, iman, namus, haysiyeti de önemsemez oldular. Doğal olarak İslam geriliyor. İslam aslında hiçbir zaman kaybetmeyecek. Kaybeden onun taraftarı olan kendi İslam'a nispet edenler. İslam gerilemiyor. İnsanların zihinlerindeki Allah'a bağlılık zayıflıyor. Bu da onları yakacak. Çünkü bu din kıyamete kadar baki kalacağı, az da olsa bir toplumun bu hak üzerine kıyamete kadar mücadele vereceği sahih hadislerle bize bildirilmiş. Allah'ın dini hiçbirimize muhtaç değildir. Biz olmazsak başkaları gelecek. Belki Allahu Teala biz hiçbir dinle alakamız olmadığı halde İslam'dan bile nasibimiz yokken bakacaksın senin ateist, komünist yetiştireceğim diye götürüp işte kolejlerde okuttuğun evladın bir anda Allahu Teala ki biz biliyoruz Allahu Teala'nın bütün yeryüzündeki beşerin kalpleri Allah'ın iki parmağı arasındadır. Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Çevirdiğinde mukallip olur. Yani döner.
Onun kalbine İslam'ı koyar. Bakarsın bir muvahhid, bir davetçi, İslam'a hizmet eden bir kahraman olur. Ve onunla Allahu Teala davasını yürütür. Onun için bu din kimseye muhtaç değildir. Ama şu bir gerçek ve hakikat, yalnız bizim bu dine büyük bir muhtaciyetimiz var. Kurtulmamız bu dini yaşamamıza bağlı. Sonuçta وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ sözü de her insan ve cin Allah'a kulluk ve ibadet, Allah'a itaat için yaratılmıştır. Onun dışında giden helak olmaya mahkumdur. Kurtulma şansı yoktur. Burada da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam siz kurtlarla sarılmışsınız. Sakın ha sürünüzden ayrılmayın. Ayrılırsanız haktan gideceksiniz deyip de dediği halde yok be bana bir şey olmaz diyen adam zaten yenilmiş demektir. Diyen adam demek ki gerçekten bu dini bilmiyor. Bu dinden nasibi yok. Çünkü peygamber hevasından konuşmuyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyorsa doğru. Ben bugüne kadar bir İslam cemaatinin, bir topluluk, bir arkadaş, dindar bir toplulukla beraber hareket edip bir anda bozulan görmedim. Adam önce o toplumu terk ediyor. Onlarla bağını kesiyor. Sonra gıdım gıdım iman gidiyor. 5 sene sonra deist oluyor. 10 sene. Yani bugün en güzel örnekler var. Burada profesörler, doktorlar, ilahiyatçılar, zırtçılar, vırtçılar var. Bir bakın hayatlarına 20 sene önceki söylemleriyle bugünkü söylemleri arasında ne uçurumlar var. Adamlar sünneti terk ediyor. Peygamberin sünnetini terk ediyor. Sonra Kur'an'a kendi nefsine göre ne yapıyor? Şerhler koyuyor, bentler koyuyor, hükümler, anlamlar yüklüyor. Tabi bunlar aslında onun kafası değildir. Onun kafasının içerisindeki şeytanın şetimleridir, vesveseleridir, hileleridir. Şeytan bir soru soruyor, tuzak bir soru soruyor. O bu soruya cevap ararken batıla gidiyor. Anlıyor musunuz? Ben çok adamlar gördüm. Falan profesörün kitabında şöyle bir noktayla karşılaştım. O benim hayatımda dönüm noktası oldu. Sünneti terk ettim, deist oldum diyor yani. Aslında o soruyu, o pusuyu oraya yerleştiren şeytan, onu ona itip orada da yeneceğini bilen de şeytan. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam her sürüye saldıracak, dadanacak bir kurdun olduğunu, insanın kurdunun da şeytan olduğunu söylüyor. Bakın Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ten rivayet olunduğuna göre Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu söyler. Cemaate sıkı sıkı sarılınız. Tefrika, fitneden uzak durunuz. Çünkü bir başına kalanın arkadaşı, dostu şeytandır diyor. Yani bunu kafir için söylemiyor ha, ben size söyleyeyim. Bunu Müslüman olan insana söylüyor. Sen cemaatten ayrıldın, 5 vakit namaz kılıyorsun. Çok dindar bir adamsın. Senin artık dostun şeytandır diyor. Yani o kadar ki mesele ciddidir. Diyor ki şeytan 2 kişiden uzaktır. Kim cennetin bolluk ve rahatlığını ve genişliğini arzu ediyorsa o cemaate, yani Kur'an ve sünnete sıkı sıkıya bağlı kalsın. Çünkü insanın kurtuluşu buna bağlıdır diyor. Bunu da Tirmizi Fitan 2165 hadis numarasıyla hadisi sahih hasen olarak bildirmiş. Hakim Müdderek'te 114'te zikretmiş. Buhari ve Müslim şartlarına göre hadisin sahih olduğunu Zehebi söylüyor. Aynı keza Ahmed bin Hanbel Müsned'de 1. ciltte 18 ile 26 hadis numarasıyla veriyor. Abdullah İbni Abbas'tan gelen bir rivayette ise Nebi Aleyhisselatü Vesselam her kim emirden kast olunan alimler şunu 2 şekil olarak: 1, ilim sahibi olan insanlar; 2 de İslam devletinde yönetici olarak tayin edilen kişiler olarak tarif edilir. Hoşuna gitmeyeceği bir şey görürse ona sabretsin. Çünkü hiç şüphesiz cemaatten bir karış ayrılıp ölen kimsenin ölümü mutlaka cahiliye ölümüyle olur diyor. Yani bu kadar Buhari Fitan 2'de 7054 hadis numarasıyla veriyor. Fethül Bari'de geçtiği üzerine, Müslim'de 1849 hadis numarasıyla veriyor ki bu şekilde bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam kim nefsine ve egosuna göre, hevasına göre cemaatten koparsa ve o şekilde ölürse ölümü cahiliye ölümüdür derken, yani çok anlamayın, basit bir kelime değildi. Buradaki cahiliyeden kastettiği Mekke müşriklerin öldüğü hal olarak tarif ediyor. Yani aslında bu Allah muhafaza bir cemaati bırakan, bir cemaatten ayrılan bir Müslüman için söylenmiyor. Yani bunun bu boyutta büyük bir tehlikesi olduğunu söylüyor. Olur ya şeytan ayağınızı kaydırır, ne iman bırakır, ne insaf, ne İslam. Onun için gerçekten çok dikkatli olmak lazım. Abdullah İbni Mes'ud'dan gelen Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş: Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına ve benim Allah'ın Resulü olduğuma şehadet eden Müslüman bir kimsenin kanı ancak şu husustan biriyle helal olur. Biri cana karşı can, zina eden evli ve dinden ayrılan.
ki burada kast dinden ayrılan cemaati terk etmeyi dinden ayrılma olarak tarif ediyor. Bir kimse Buhari diyet 6'da 2878'de Fethül Bari'de de bu şekilde geçiyor. 201'de Müslüm hadis numarası 1676'da müttefikun aleyh bir rivayette bir insanın canı 3 şekilde caizdir. Bir kana kan, yani birini öldürürse şer'i hukuk onu küfründen dolayı öldürmez. Kıssastan dolayı biliyorsunuz Allahu Teala kısas kavramını şu şekilde ortaya koymuş. Ben gidip haksız olarak birini öldürsem, haklı olarak da öldürürsem hiç fark etmez. Çünkü benim öldürme etkim yok. Allahu Teala hiç kimse öldürme etkisi vermemiş. Öldürme etkisi eğer bir İslam devleti varsa İslam halifesi, kadı, şari o da Kur'an ve sünnetin izin verdiği şekilde caizdir. Öyle herkes önüne geleni öldürmek gibi bir harekete kalkışamaz. Bunun sonu büyük bir fitne, fucurdur. Belirlediği kural ve kaide var. Birini öldürse onun hükmü meselesi ortadadır. Şer'i kadı der ki maktulun ailesi gelsin. Babası, annesi, kardeşleri gelsin. Kim varsa onun vekili kim varsa gelsin. Bakın bu sizin evladınızı öldüren adamdır. Allahu Teala da burada size üç tane teklif sunuyor. İstiyorsanız affedin. Affedin. İstiyorsanız diyet alın. İstiyorsanız da öldürün. Öldürelim diyorlar. Bu aile kararını verir. Şer'i hukuk da onu uygular. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam cana can. İkincisi zinakar evli. Mesela bekarın zina etmesinden dolayı öldürülmez. Mesela düşünün Allah muhafaza bizde çok olur. Yani kız birine kaçıyor diye öldürüyorlar. Bu çok büyük bir zulümdür. İslam böyle bir şey Allahu Teala müsaade etmemiştir. Birincisi bu insan kaçtığı insanla eğer zina yapmışsa yani nikahsız zina yapmışsa 100 zopadır cezası 1 sene sürgündür. Eğer yapmamışsa onu öldürürseniz katilliktir yani büyük bir cürümdür. Anlıyor musunuz? İslam'a göre ancak evli erkek ve kadın recm edilir, taşlanarak öldürülür. Bu ceza caydırma amacıyladır. Bu bir ceza usulü değildir. Bu ceza şekli değildir. Bu korkutma usuludur. Yani bir adam birinin meydanda herkesin gözü önünde taşlanarak öldürdüğünü görürse o daha kimse cesaret etmez. Tabi bu kadar fuhuş, açıklık, sosyal medya, TikTok, zırt vırt, pislik, böyle iğrençlik, çirkeflik ortada olmasa insanlar da sapıtıp sapıkça düşünceler içerisine girmez. Ama bugün bakıyoruz tabiri caizse bir adam bir köye gidiyor. Ona köpek saldırıyor. O da sağa sola koşuyor. Kaldırım taşlarına eli geliyor. Bakıyor birbirine kilitli diyor. Ya bu nasıl bir köydür ki diyor. Köpekleri salmışlar, taşları bağlamışlar. Tabi hakkın önünü kapatmışlar. Bütün fuhuşun, küfrün, sapıklığın önünü bunlar açmış. İstiyorsanız devletler, istiyorsanız yöneticiler, istiyorsanız Allah'ın dinine garazleri, kinleri olan bu bizim bürokrasimiz olsun. Fark etmez. Bunlar her türlü sapıklığı, fuhuşun, zinanın önünü açmış. Ama edebin, örfün, iffetin, izzetin, namusun önünü kapatmış. Öyle olunca da iş çığırından çıkmış. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam zinakar evli. Tabi bu Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabit midir? Mesela Maide 44, 45, 47. ayetin nuzul sebebi zina meselesidir. Ki Allahu Teala ey Muhammed Yahudi ve Hristiyanlara de ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetsinler. Allah'ın indirdiği neydi? Zina eden evli erkeğin ve kadının taşlanarak öldürülmesini. Tevrat'ta olan bir ilkedir. Hala da Tevrat'ta duruyor. Hala İncil'de bu hüküm duruyor. Bunun üzerine diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a 2 kişi getiriyorlar. İkisi zina etmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah için söyleyin yani Allahu Teala sizin kitabınızda size ne emrediyor. Bunlar diyorlar ki sümme aşavak Allah'ın indirdiğini gizliyorlar. Hükmünü gizliyorlar. Diyorlar ki biz Tevrat'ta şöyle biliriz. Atalarımız yalan konuşuyorlar. İşte evli olup bekar olup fark etmez. Zina edene işte çamurlarız. Yüzlerini çamurlarız. Rezil ederiz. Arkalarına kuyruklarına tengeneke bağlar. Şehirde gezdiririz. Herkes güler ona. Domates atar. Çamur atar. Rezil ederiz diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'tan korkun. Hüküm neyse onu verir. Tabi bunlar gizliyor. Bunun üzerine bir tane genç bir sahabe sonradan Müslüman olan biri ya Muhammed diyor. Bunlar yalan konuşuyor. Tevrat'taki hükmü açıyor. Allahu Teala böyle diyor. İşte bunun üzerine Maide 44, 45, 47. ayet-i kerime iniyor. Allahu Teala diyor ki ey Muhammed onlara Yahudi ve Hristiyanlara söyle ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetsinler. Yoksa kafirlerin ta kendileri olurlar diyor. Yani bundan dolayı Allahu Teala mutlak hükmünü ortaya koyuyor. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam zinakar evli, bir de dininden ayrılan, irtidat eden, mürtet olan. Yani buradaki cemaat kastedilen, yani cemaati terk etmekten kastolunan günümüz şartlarında bir cemaati terk edenin küfrü değildir.
O gün İslam toplumunu terk edenin irtidadı meselesiydi. Yani adam bir Medine İslam devleti vardı. Raşid bir hilafet dedi. Adam irtidad ediyordu. Cemaati terk ediyordu. Yani Hristiyan topraklara kaçıyordu. O şekilde tarif ediyor. Bunu böyle anlamak lazım. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam kim cemaatten bir karış ayrılırsa İslam ipini boynundan çıkarır. Yani cemaatten bir karış ayrılmak, Kur'an ve sünnetten bir karış ayrılmak kişinin iman ipini boynundan çıkarmasıyla birebirdir. Bu söylediğim hadislerin hepsi sahihtir. Hepsi sahihtir. İstisnasız bunlara muhalefet edecek biri yok. Gidin bu hadislerin şerhlerini Fethül Bari'de veya diğer bütün sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in ulemasının şerhine bakın. Hepsi şunu söyler. Der ki cemaat olmak farzdır. Cemaat yoksa cemaat inşa etmek farzdır. Müslümanlar Kur'an ve sünnet ölçüsünde ve çerçevesi içerisinde bir cemaat olacak. İslami yaşayacak, İslami yaşamaya çalışacak, birbirlerine nasihat edecek, dinin onlara yüklediği sorumluluklarını yerine getirecek, Allahu Teala'nın helal ve haramlarına riayet edecek, Allah'ın dinini ayakta tutacaklar. Bunu tutmakla mükelleftirler. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda küçük topluluklar kalacağını söylüyor. Ahir zamanda. Evet, mesela şu ana kadar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra yeryüzünde Allah'ın şeriatıyla, hakkıyla İslami yaşayan bir devlet olmadı. Suudi bir 30-40 yıl onu sürdürdü. Sonra emperyal güçlerin uşağı oldu. Siyonizmin, Amerika'nın kuklası oldu. O da İslam'dan ve şeriattan vazgeçti. Allahu Teala gene lütfetti. Bugün Afganistan'da bir İslam emirliği var. O da Allahu Teala'nın şeriatıyla mücadele veriyor ki ben onların söylemlerine itibar ediyorum. Yani bana sorarlarsa deseler ki Afganistan'daki devletin hükmü nedir? Devlet İslam devletidir. Anayasası Kur'an ve sünnettir ve ilkeleriyle Hanefi mezhebini benimsemiştir. İstiyorsanız Hanbeli olsun. Hiç fark etmez. İstiyorsanız Maliki olsun. İstiyorsanız Şafii olsun. Yeter ki Kur'an ve sünnete ve ehli sünnet ve cemaat çizgisinde bir mezhep üzerine bir devlet inşa etsinler. O başımızın tacıdır, bizim devletimizdir. Biz ona sevgi de besleriz. Sonuçta Allah'ın şeriatını ihya eden, o bayrağı kaldıran, İslam'ın yeryüzünde sancaktarlığını kim yaparsa biz ona sevgi besleriz, ona muhabbet besleriz. Onu kendi nezdimizde bir devlet olarak görürüz. Başkalarının baktığına da bakmam. Ben mesela bazen insanlara soruyorum. Vallahi bizim alimlerimiz demiş ki şüphelidirler. Neyin şüphesi? Siz Türkiye Cumhuriyeti'nin Afganistan'ı tanımasını mı bekliyorsunuz? Yani Türkiye Cumhuriyeti Afganistan dostumuzdur deyince mi bir anda salavatlarınız, Müslümanlığınız ortaya çıkacak? Neyin korkusunu yaşıyorsunuz? Devlet İslam'dır kardeşim. Adam şeriata göre yönetiyor. Hükmü ortadadır. Sen buna karşı hala neyin şüpheleri, neyin entrikaları peşindesin? Adam diyor ki mesela gelmişlerdi Davut bu bizim Dışişleri Bakanımız diyordu. Kadın hakları ne yapsınlar? Don mu giydirsinler kadınlara? Ne bekliyorsunuz yani? Adam İslam devleti. Devletin bak İslam'ın verdiği ruhsatı kadına verir. Eğitim sistemi İslam hukukunda karma olmaz kardeşim. Kadın ve erkek içice eğitim alamaz. Bu dinin yasakladığı bir şeydir. Doğal olarak adam diyor ki kardeşim benim elimde olan okullar kadın ve erkekleri ayıracak kadar çok değil. Ben o sistemi kurmadan kalkıp da kadın ve erkekleri beraber okutturamam diyor. Ben bir seneliğine ara verdim, verebilir. Veya senin hoşuna gitmeyen demokrasiyi benimsemişiz. Biz demokrasiyi çok benimsemiş bir toplumuz. Biz o kadar çok benimsemişiz ki helalı da haram görüyoruz. Artık o zihnimizde oturmuş. Böyle bir şey biz kabul etmeyiz. Yani edemezsin. İslam ne diyorsa bir Müslüman taviz vermez. Çok güzel. Adam diyordu falan şey bizim alimlerimiz istişare eder ona karar verirler. Helalliğine göre. Eğer İslam cevaz verirse yaparlar. Yapmamızı söyler, biz yaparız diyor. İslam'da da devlet anlayışı budur. Şura ne karar verirse onun tabaası onu uygulamak zorundadır. Yalnız biz kalkıp da demokrasidekiler gibi işte birilerinin nefsine ve egosuna göre helal ve haramları belirleyelim diye bir ilke kabul etmiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam 1450 sene önce İslam'ı nasıl getirdiyse bugün de öyledir. Hazreti Ömer İslam devletini nasıl kurup da yönettiyse bugün de o devlet öyle olmak zorundadır. Ya şartlar değişti. 21. yüzyıldayız. O dönem bitti diyemez. Zaten böyle bir şey söz konusu olmaz. Onun için şurada şu kavramı anlayın kardeşlerim. İki çeşit hadisler vardır. Bir cemaat olmamızı emreden, farziyetini ortaya koyan. İkincisi de cemaat devlet olduktan sonra ona itaat konusundaki hüküm farklıdır. Bir devlet, bir cemaat İslam devleti oldu. Halifesi var, şurası var. Ulema ve kadıların yönettiği bir devletse ona biat etmemek. Bak ona biat etmemek. Bu bizler için değil. Orada yaşayan Müslümanlar için geçerli bir ülke. Ona biat etmemek, ona itaat etmemek, onun emirlerinden dışarı çıkmayı
İslam caiz görmüyor. O zaman İslam ipini boynundan çıkarmaya götürüyor. Anlıyor musunuz? Yani mesela biz başta da dedim ki bugün Afganistan bir İslam devletidir. Orada hangi cemaat veya grup IŞİD'de dahil olmak üzere devletin olduğu yerde kafasından eylem yapıyorsa, saldırı yapıyorsa o bagidir. Bagiyle savaş caizdir ve bu İslam hukukunda tarihsel olarak da böyledir. Hele mabetler istiyorsanız Şii olsun, istiyorsanız Suni olsun, camilere saldırmak Allahu Teala asla kabul etmez. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam siyerine bakacak olursanız ordu veya seriye çıkardığı zaman vergi kuralı vardır. Siviller, kadınlar, çocuklar, yaşlılar, ibadet edenler, bak Hristiyan olsun, hatta mecusi bile olsa ibadet eden şunu yapanlara asla zarar vermeyin. Asla saldırmayın, asla şunu yapmayın diye açık ve net olarak siyerde Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetinde açık hükümler vardır. Onun aksini zaten kimse iddia edemez. Ederse yalan konuşur. Onun için Nebi aleyhissalatü vesselam başka bir rivayette şöyle der. Muhtasar fil Hadis isimli kitapta geçiyor. Ki bu Müsned-i Ahmet'te de geçen bir rivayet. Nebi aleyhissalatü vesselam şeytan insanın kurdudur. İnsanın kurdudur. Kenarda köşede kalmış, sürüden ayrılmış koyunu kurt nasıl yakaladığı gibi alıp götürüp öldürüyorsa, yiyorsa, şeytan da cemaatten ayrılmış, kıyıda köşede kalmış olanlara musallat olur diyor. Yani o da aynı şekilde onlara musallat olur, onları yoldan çıkarır. Sakın cemaatten ayrılmayınız diye bir uyarıda bulunmuş aleyhissalatü vesselam. Demek ki insanın kurdu şeytandır. Peki şeytanın en büyük görevi neymiş? Cemaatten ayırmak. Cemaatten ayırıyorsa adamın işini bitirebiliyor, onu küfre, sapıklığa sürebiliyor. Bugün burada biz bir ömür kaldığımız müddetçe hangimiz kalkarız sünnete muhalif bir görüş ortaya koyabiliriz? Sonuçta sünnet burada konuşuluyor. Aynı keza İslam'ı da konuşuyoruz. Biz İslam'ın meselelere bakışını bilmiyor muyuz? Biliyoruz, konuşuyoruz. Bizim kimseden maaş almışlığımız da yok ki korkakça bir davranış içerisine girelim. Hüküm neyse odur kardeşim. Yani İslam bunu söylüyorsa budur. Eğer bir yerde İslam'a aykırı bir şey varsa vardır. Yoksa yoktur misalen. Niye? Neyini gizleyeceğiz, neyini örteceğiz? Hayrettin Karaman diyordu ki mesela geçen fetvasını duydum. Şunları eleştirmeyin. Fitne olur. Yani onları niye eleştirmeyelim? Yani eğer devlet İslam olsa eleştirilmez. Eğer Kur'an ve sünnet ile yönetiliyorsa eleştirilmez. Ama birileri yolsuzluk yapıyorsa onu eleştirmemek zaten zalimliktir. Yani onu zulmüne rıza göstermektir. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın cemaatten anladığı ve anlattığı da Kur'an'a ve sünnete göre hareket eden. Ben size şunu söyleyeyim. Öyle partici cemaat diye bir kavram olamaz. Veya demokrasiyi benimsemiş, onun içerisinde rol alan, Kur'an ve sünneti hakkıyla benimsememiş, belli bir milliyetçilik, belli bir asabiyet kavramını kavramış, nefsine göre hükümler veren insanlar bir İslami cemaat değildir, bir gruptur. Bid'at ehli olan, yani Kur'an ve sünnetin dışında bir çizgi benimsemiş olan da bir gruptur. Cemaat kavramı Kur'an ve sünnet üzerine inşa olan şeyler için geçerlidir. Burada saydığımız hadisler Peygamber aleyhissalatü vesselam siyerine ve metoduna göre hareket edenler için geçerlidir. Yoksa ben bir cemaatleyim ama bu cemaatin bid'atları vardır ve bu bid'atlar ayyuka çıkmıştır. Açıkça işleniyor. Sen buna muhalefet edip bunun yanlış olduğunu söyleyince de dışlanıyorsan o cemaat zaten Kur'an ve sünnet ölçüsünde değildir. Senin onu terk edip aynı keza yalnız kalmadan bir cemaat bulup onlara ne olman lazım? İlhak etmen gerekiyor. Gene de onları bıraktım diye evimde oturacağım diye bir kaide yok. Çünkü İslam zaten kesinlikle bireysel bir din değildir. Bireylerin yalnız evlerinde yaşadığı bir din değildir. Bir adamın evden işe, işten eve mantığıyla yaşadığı bir din değildir. İslam dini cemaat dinidir. Topluluk dinidir ve aynı keza bunu bütün dünya alimleri kabul eder. İstisnasız hepsi eder. Ve çok garip bir şey, cemaatsiz hareket eden insanların da acayip garip fikirleri ortaya çıktığını, Kur'an'a ve sünnete muhalif düşünceler içerisinde bulunduklarını, karma bir yapıya sahip olduklarına da birebir şahit olduk. Amr bin Şuayb radıyallahu anh diyor ki aleyhissalatü vesselam tek başına bir atlı bir şeytandır diyor. Yani bir kişi tek başına yolculuk yapıyorsa yanında bir şeytan vardır diyor. Hadiste kastedilen odur. 2 atlı de şeytandır diyor. 3 atlı bir cemaattir diyor. Yani Allahu Teala'nın rızası için 3 kişi bir araya geliyorsa artık o bir cemaattir, topluluktur. Şeytan onlardan uzaktır diyor. Yani burada o ilke gerçekte de öyledir. Arapçada da öyledir. Mesela tekil vardır.
müsenna vardır, cem'i vardır. Arapçada sayılarda bile veya kullanılan terimlerde de mesela müfret dediğimiz tekil vardır. Tek başına. Mesela racul derler. 2 adama raculani derler. 3 adam olunca rical derler. Artık topluluk oldular. Onun için burada da Arapçadaki tabir bir atlı varsa yanında bir şeytan var. 2 kişi de bir cemaat değildir. İlla 3 kişiden oluşacak. 3 kişi bir araya gelip Allahu Teala'nın dini için bir araya geliyorlarsa onlar artık bir cemaattir diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Evet. Onun için gerçekten bu konuya çok dikkat etmek lazım. Ahmed bin Hanbel Müsned'de 4. ciltte 145'te verdiği rivayette cemaat rahmettir, tefrika azaptır diyor. Yani Müslümanların birleşmeleri, beraber hareket etmeleri Allah'ın rahmetiyken tek başına kalıp onun nezdinde de bir fitneye sebep olmaları ise kesinlikle tefrikanın da helal olmadığını, azaba sebep olduğunu, kişiyi cehenneme sürüklediğini net olarak söylüyor. Onun için kardeşlerim, yani hiçbir zaman cemaat ortamlarını basit görmeyin. Allah'ın emridir, farzıdır. Nasıl ki her cuma camiye gidiyorsak haftada 1, 2, 3, 4 de olsa bir şekilde Müslümanlarla oturmak, onlarla hareket etmek de Allah'ın farzlarından bir farzdır. Cemaat olmak gerekiyor. Cemaat de ilmi, insanların ilim olarak kuşanabildikleri, kendilerine fayda bulabildikleri, nasihat alabildikleri, emri bir ma'ruf nehyani münkerde bulundukları, hizbi oldukları, topluluk halinde hareket edip Allah'ın onlardan razı olduğu şeyleri yapanlardır. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin lillahi Teala el-Fatiha. Tema salavat.